Isebe lemfundo esisiseko lithi liqulela ligangatha yaye likulungele ukuvulwa kwezikolo kulonyaka mtsha ka-2022. Ngomso ziyavulwa izikolo kumaphondo akumbindi welizwe ngelixa kulindeleke ukuba zivulwe kwiveki ezayo kumaphondo agudle engqumeni. Tomorrow we'll be receiving learners from the Free State, from Gauteng, Limpopo, Mpumalanga and Northwest, the 5 provinces. And then next week we'll be receiving the coastal provinces, which is Eastern Cape, KwaZulu-Natal, Northern Cape and Western Cape. They're only going back next week. Kodwa nangona kunjalo asekhona amagingxigingxi nanjengoko besekho abafundi abangekazifumani indawo ezikolweni kumaphondo afana nalaseGauteng, iNtshona Koloni naKwaZulu-Natal. Unkosikazi Motshekga uthi abazali mabathobe izibilini abantwana baza kuzifumana indawo. We have been able to place the majority of our learners, but provinces like Gauteng, partly Western Cape and some areas in KZN, in your urban areas like in Durban, we are still dealing with some problems, but provinces have assured us that they're doing everything in their power, and that's why we're appealing to parents to allow provinces this week to clear off and settle those that have been admitted and those that have places. Ziyakhula ke izimemelelo zokuba zivulwe izikolo ngokupheleleyo. Kodwa isebe lemfundo esisiseko lithi akunakwazi ukwenzeka oko kuba kuza kubeka abantwana emngciphekweni wolosuleleko yintsholongwane yecorona. We're exploring possibilities to return schooling to normal, as a call has been made by teacher unions, some teacher unions, parents, and even schools that they will wish to have all their learners coming. But unfortunately, we have to comply ourselves, the Department of Education, with the protocols of COVID-19. Umphathiswa uziphethile ingxelo zokuba isebe lakhe liza kunyanzela abantwana ukuba bagonyele i-COVID-19 ngaphandle kwemvume yabazali babo. Uhlabe ikhwelo kubazali ukuba bancedisane nesebe ekukhuthazeni abantwana ukuba bayokugonya.